Оцу маьӀаш дерг неӀарехь лаьтташ малайкаш ду, рузбанга нах хьан чу буьйлабелча дуьйна схьа, дети тептараш а долуш, дашо къоламаш а долуш. Хьенех кӀант минех рузбанга веана чоьхьа велли-кх, рузбан хан хилла хӀокху хенахь дуьйна схьа. Хьенех кӀант минех чоьхьа велли-кх хӀокху хенахь дуьйна схьа бохуша, хӀо рузбан чу волуш волу саг дӀавазош лаьтташ и малайкаш ду. Кхузахь салам деллачул тӀаьхьа и малайкаш чоьхьа довлуш ду хутбанга ладогӀа. ЛадогӀа хьуна балхе. Малайкаша, тӀаккха церан ийманаш Дала лардина а ду, уьш Ӏеса хилуш а дац, мискъала зарратал болуш болчу барамехьа, бӀаьрг дегӀар тӀетухучу барамехь Ӏеса хуьлуш дац, Ӏибадат дарах гӀопал хуьлуш а дац. Хьехаме ладогӀа чоьхьа довла боху и малайкаш. ХӀинца кхидӀа чу богӀуш болу наха Ӏад битина. КхидӀа чу богӀуш болчу нехан и рузба дӀадехкалц рузба-м хир ду церан. Делахь йолехь цхьа бос хир бац уьш. Хьалха хьабаьхкина хилла болуш болу нах, тӀаккха хутбан салам даллалц хьабаьхкина болуш болу нах, цул хьалхе, цул хьалхе, цул хьалхе бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма йоккха ял йийцина-кх, хьалхе хьа а бохуш, чохь Дела хьахош пӀераскан де ду, кӀиран чохь цхьаъ бен дан а дац, шен ван аьтту болуш верг балхаца а хуьлу, некъаца а хуьлу, кхеташ ду вай цунах. Шен ван аьтту болуш волу саг, шен дегӀан лааме а ваьлла ца Ӏаш, ван аьтту болуш волу саг хьалхе хьан мел вогӀу ял дукхах ю шуна. ВаллахӀи, кхана догӀур долуш долчу къематдийнахь, кхана догӀур долчу къематдийнахь, 50 эзар шарахь латтар барам долуш долу къематде дӀахӀоттийча Дала, цамзан барамехь малх тӀе а балийна, вай хьеш кхехкаш, вай дегӀан даьӀахкаш чуьра тӀамарш а кхехкаш, вай дегӀан тӀера хьацарш охьа а оьхуш, вай хаттал а оьхуш, вай дина долуш долчу къинойн барамехь, Везан Дела, оха махьшар майдар оцу жоьжахати чу дӀа чу кхиссий, кхузара тхо дӀадахахьа бохуш, нахе маьхьарш оьхучу дийнахь, мизан терза хьалха дӀа а хӀоттийна, вай дикий вай узучу дийнахь. Цу дийнахь дагадогӀур ма ду вайна, цкъа жамаӀатаца ламаз дина и 27 сов долуш йолу и ял хӀинца терзан тӀе тӀекхеттехь чекхволур-кх со. Цу дийнахь жамаӀатаца ламаз дина далара ас, цхьа эццехь жима хьалхе и дина далара ас бохуша, вай чӀогӀа сутара хила ма деза шуна Делера хьаоьцуш йолуш йолехь, дика болх барехь. Вайна ца хаьа шуна, Дела реза вайна хилар муьлха Ӏамал бахьана долуш Дала вайх тесна. Муьлха Ӏамал вайгара Дала къобалйийр ю, муьлха Ӏамал бахьана долуш вай Дала декъалдийр ду хууш дац шуна, лаха дезаш ду-кх вай. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, хьажахь, вай Пайхамаро къамел деш верг. Ӏумрате воьдучу хенахь, хьайн ваша виц ма велахь, аьлла-кх цо, хьайн ваша виц ма велахь, дуьхьан юкъера аьлла. Мила ву хьажахь бохуш верг? Вай Пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Сутара хила дезаш ду вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ дӀакхелхича, лийчина шайша девллачул тӀаьхьа шега хьала шен дегӀа тӀера коч лур герга ша оцу шен йоӀана тӀеюха. Оцу шен йоӀана дика-дика кхачийта волу-кх иза, шен коч тӀе а юхана беркат кхачийта волу-кх иза. Пайхамар йоӀ ю хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, ойла елахь оцу белхан. ПетӀамат дӀакхелхича, Ӏелин нана, шен нана яра иза, нана дӀаяьллачул тӀаьхьа аьлла, цо хастийнарг ю иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тешалла муха дина хьуна аьлча, велха а воьлхуш, хӀара ПетӀамат аьлла-кх цо. ВаллахӀи, шен доьзална хи малош ма яцара хӀара, шена хи малайначул тӀаьхьа бен. ВаллахӀи, шен доьзална кхача баош ма яцара хӀара, шена кхача баийначул тӀаьхьа бен. Абу ТӀалиб хӀусамнана ю иза, Ӏелин нана ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 8 шо кхаьччу хенахь, Ӏабдул-МутӀалиб дӀакхелхича, цо лелийна цул тӀаьхьа дуьйна схьа. Ша улле вахьа, ша вахьа а виллина, шен улле ша вахьа а вижина, шена тӀе куьг хьоькхуш, шен наб кхетийтинчул тӀаьхьа бен, кхин важа шен доьзал дӀабижош ма яцара иза. ВаллахӀи, шен нана ма яра шуна хӀара, шен нана дӀаяьллачул тӀаьхьа бохуш, цо хестийна йолуш йолу ПетӀамат, и каш чу вахьа йилла, и латта даьккхинчул тӀаьхьа цунна каш чу вахьа вижина-кх Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Везан Дела, хьалха дӀа мел баханарш, пайхамарна дуьхьа хӀокху ПетӀаматан тӀаккха каш лахьти нуьре дехьа, шорта дехьа кхунна бохуш, цунна доӀанаш деш. Сутара хила дезаш ду вай дикачу хӀуманна тӀехь. Веза хилла волчу Дала къинхетам бойла вайх.